Нюрбалугунирдинен бүгүнгү күнгө 16-чы күйүс 37 гаши роксулан 15-чы хетте күйүс 39 тонна от кэхэллибит. Бусуллагы буландан түрдөн хетте гыл 2 бирхэн гэтэн. Акана чекимдэ таркайы вэдэй хорлан эхилектэрэ буланларын 6 бирхэн толор бүттэр. Бэхэнгэ оперативный суок түмүгінен нюрбалугар барыта 16-чы күйүс 37 гаши роксулан 15-чы хетте күйүс 39 тонна оту. Кехен улрабут бу булантан жордо хетте хыла икки бирген. Онтон бу беге жоннор бут ото тегеданы быйыл от үнүтэ мелтонын кыстыр отторун буларлар күскеле дихе жаллар. Ол кодду кола бир нелектерин алан көрө буллакка. Акана нелиге жикимден нелиге тарка нелиге үйдей нелиге Хорула нехлиге баландарен алтван брюхентан ордук отанулроллар. Иннеганам бу нехликтер отчуттарен кайгия харехеп. Антон рут ку этилди битун кудук беге улустан иккити ханча аас хистонна оту атыла хабуттен хуаттамаппыт. Ану бу кеннеке данайда тумектеринен беге гидета иккити ханча түйесюс. Tuonna okka pakati hänellä but on tämän tän kyhyn jonne but este bu uularet ispit kyller huottargar syödde kotta tohtorina otin ottaa tohtorina bar bu hyperbit este kutsia on tän bävit kestyropputon kaddaragan bävit kirjoitulevit hitten bullar butjen Октябрьский нехилеким тыс нюрбагрочуттарын зенота төсүз бөгөн буланнартан 300 чекоту белемине биттер. Атыржагын 15 күнүгөр дери үлөлөрүн түмүктөн кочой коду хатыгар олуктоох нехилек жалтыта көңүл хотур билдер яктаах. Бу биотоомут умтыгы сагыра билеген буланнары 300 бөгөн тонна буланы 300 тонна толордулар. Билеген көрөнгө күндүк бу мултук онда мэттеге кандыгар бүтүн хатыр. Он оттом баратын ол бабытыгар кийден бу атыт жагы 15 күнүгөндү 200 бион отолорох бүтен эренен оборобут он оттом атыт жагы 15 күнүттен бу көңүл хотур хим бир ура атакка он отто чаанайдар бүтеген хетер оттом мотоктор билген чаанайдар бүтегер он тарилла хаштар бүтегер хаттарда он отанын 2 мобильный отряд өлүшүн ортакан Отту хуталлар, нәйленнеттен хүйсүйд бе бир тонна заявка бағы бұрауд, білейін, жоннар бұт уже қатчыларын аңарын, мұнян таран бұл мобильный отрядтар бұтығар, бұят уғақ, оны әлер кылаларығар, уже қомайын таран, ұйтарға бәлем хүнделлар, тен, өрісің өріме бұл иллера күнне ататаққан, Итылахан кәлбіп бүт, ағылықтарын әлер кәлдерін таран бері тары, оннаттын, әмейін, орту көрдірүйіні бұл әтілігін бұл аны толырық бөттен. Үлелеген орыл, үлгәрі оны бұғытты ұйбан өп. Ота бәвіт күстігір өп бұтын, бәвіт нәхілек бұтығығар бұлын өп бұттен топқүйдан өп өп. Атын райондардан, атын нәхілектерден атылас бат, оны отын транспортның логистика тұрдағаны көріхін, оны отын бәвіт, іспетігір бәвіт өп бұтын бұлын өп бұттен мет топқүйдан өп өп. Тоға етінгір құратта өп бұт, оны отын бұйыл күстік бұтын, әтенге хүйөбетін күйеқокқа әхіл хас үктетиях бүттен огынан барында эхилгер хаттарда хувру болу куруп бүтүн барда бүтүрмө. Ону эндесе манны Куран хыллар келлектерине да уже эти болгонне кататары бол. Кодуга күн бүгүн улуу сүрдүнөн барда 2311 кеге 6199 трактор 400 механизированный онна 534 полумеханизированный звенолар күнү жылы баттаа отулетигер бар күйү ураллар. Улуу сүрдүнөн барда сүрбө 5 мобильный трактор терилендер. Ырак урак бастарынан өрүс уңургундан хоттогон компанияда тигинетчи барар. Быйыл готтогон бул ана 1400 тонна. Быйыл бул аны опуттаын үшүгө хос наха кухан дээ беппит 600 тонна курдук оттонун турар билген эссе да аны хорок жондору аңарды кийдилер наха оттогон жондор бут олор кийдактарына буламуттуулу дээрнебит нехилек бүтээрче 500 такка хылгы бар хүйүбүт эми отчур баш тийтип элекпит кооперативдин артыл кооперативдип бүтүгөр Күш жетебе кыстан такылды. Оны мен оппут эми барта тиер. Кысты кайтанга туурук бүтен, ата оппутун буланнан алырбыз.
оттур кодохлар бут оттан, эти өрсеттүнәңе кодохлар бут һәм бир тарфяниктан умая хаталлары, олар умуллар хаты бут, кайы хаты бут. Кодохова аджанна, олытты, хинәл бәхүнеләхәдер бит. Оны бук харин төстә ана то күстә гөлләр барыктахтар. Олтанын иде бахар бу бут һирен әттүгәр иде, кинәсин әттә бле ланкалах тур бут каста һылы ланкалах тур бут һирен үтте. Вот һен был к унита бахам, где-то к 200 урлон келе грохо сирте. Кахан дюйм метан юн ол хитбит. Вон на бу литпеле гайнет тэхэнэ мэ бэк юнэн хэн джоннары ыллылар хэте. Бахар эттэн асбит ярон на хэн юнэ. Вон на бу михэ нэт тюбит масарыг тэмэ юн ютэ хэн орто. Ото кухаан буатах. Юсэттэн шугай. Тэта, конечно, мэттэх куран мэн джиллар була. Была матенчалта юсюльбе, она тенчалта юсюльба работала. Бо би улахане бакален турабут, тенкуда, денга, утатюхен, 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 Джон Норбутон, коголи хатяхтах, вот блин, вот тотере волла, мантенья кухин, карга дьеров, тохтере дьеханывин. Вон на этахуна холобор, бу, буйг, уратак, каллам волла, окурдук, бастан ан, бастан бахардар, бабо, буттере, он тон, урак, квеллер, уларат, юхеннер, уолба, отюнне, уолба, хиддерге, отпар, курдук. Онда была матан толор охотен и бигар эллях мат. Нелег дюр бар, хэтты юс алтон ынах юхе бар, онтон 200 бихен чета ынар ынах, хэтты юс бихен туа хылгы, онна 300 сеттон бейлях мат. Онна хюрбе бияс туа итэллер, хэбиньяны. Онна курсалар бэт эта агаяттылар бэйл. Он был на Келлере Геймер, Кастуэр, Лехтек, это еще один Кастуэр, вот я не знаю, он окурдок Виене, Хелек, Бескахайство бар, Баханахайство, Бихайство, Хевинне Нанитер, Ускахайство, Туна, Унах, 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 Бихайство, вот, кем капустин Петр Васильевич, Урку, там Библерке, Гаити, Нанджарыгра. Нюрбалуғын бағылыға Алексейна кентия фактябірскай нехелек онны қаңалас түмік нехелектерін оттур қодығыларынан сылжан, от кампаниядың қамытын месі тегер білісті. Томмен хана бар, білігін мобиліне біргәді бе, хүйбеттен таққа тірілден үліхі жалдар. Механа бар, оттана қуата таққа бірген қайық бұд. Бұламытын толырық бұд тиханығын, Афганик бірігіннан. Он оттан жон сәрге бұл хин өйден бұл білігін уатуын, ол бәхіддер оттан әрелер. Бұл біхіге түбің нәхелі әгер әдже бұл, маңнат тахама үші өндік әтті ақтық жаханан үлілі олырылырын көл бейік өрәбіт. Тоғы жетек қоттың бұл жөн күйді ұлақан әбәк қытылығар от үйінен ол бәхет болан от пәк отыр бұд. Томанна бұл тіқасы специлиетерінен білігін өттін жөн әргені от атылағанға, от дұқтарына тұрылығар өттін кепсетей бар атырар. Оны өттін бұл төрді сылын бейі қан өн бұры өнігар кормовой компания тәрелләнілі үйдер Александр Иванович Елістері палалтатынан. Бұл әбі ағылық кәмі күскөрілер әлілер бұрды күндер ете әбі әсті болуын. Оны өттін күйоқмасы. Бұл бәғі ә Александр Иванович үскөй көріптті бар. Оны кәпсетті әріпті бұд. Комбайын инсе ылла, жатқа ыллы бұд. Оны өттін бұйылғы ғылғы бәбі бұд бұрдығы қомуяр комбайын нақ бұд, силасты комбайын нақ бұд. Күштәк, күйіқтәк, трактор ба, техника бұ үсілігер. Тыға әсті министерсата оны ұруын күттіған программаннан бұтерілті. Нюрбатағы кормовой компания Бурятияттан Тахойские саженцы ден сорду. Беге сулу бебітігір сөпті бәрден тыынча биохонюсы стуканы бұса сатылыған ағалбыта. Бағаны күтігір бұлығынан қорытан бәлемнен 12 рәккәк хонны стуканы. Барты 960 хүнігеғе олырды бұттар. Абылепи қалтын тұл маңны кәлін көрөбет, онына Құран арықын наты өді өсі алан ұынан құтан тұқтан беребет. Модовуғынан, туақ помпаннан,
ардактатан кудук кудабут онтубутары янтахин хилистад дайты хорога учуэ боланара күрю оққаға бұтырты әтінген пака батчаңлы турыр үйек пака хуақ тәпсивәт мүлірген әрәйдейді жібіттірі. Аблипиха үс сылынан отонын берер. Бир гаттан соғыру 15 тонны керінген лалар. Кырмывой компания үйінер біт аблипихалары. Әденге күгіні туаран аны үс сылынан отонын берен сағалатағына инники бұланнары кен. Бұйыл компания улахан күйіқтақ комбайнылынна. Санатар болыға бұтарілді үс сылынды лир. Бұйыл әбес біт әлбәтті біт ешмен үшеді бар батым болан. Қаяды бәбіт продукция бітінен бұлырын бұт оқ бұтынан семе бітінен растамасты бұт. Тураттан туда тласпаты бұт, тете көрдік. Бұлырын бейвалы өз бұр бұт 200 үйрбет оннан ұл бұт. Гаттан үйрбет келі көрді тақы бұт. Бұл бұлам бұт құраты 300 тоннан ұл бұт кейдемен. Семеға қосты кәт тақына. Оны бұру ең хит оланы тағар бап бұт. Сығына бұт бір туақ кенің күрді барар. Құрата бұдан чәпчек кейді. Қорағын өтіргілін өсегізке ғынатландағаны беттелі әлі бұл әлбәқі ғырылы. Ota kim dağını ulaşandık, kayavatlar, kohan diyebetler, barı tuttan, ketehaller onunla. Ülele yapıp üç yılı, üç yıl buldu bu tonunca bu yılı şu kengetten yakıp bu. Bu lan elbek tonu. O sebe 500 çeke var. Yani 500, onu elbek Allah'a otu hırla atar. Orak edilir de. Onunla bu yılı 300 gane bir yoruk takıp. Tıhınca atırıdır bu pulu. Bartonu bu Allah'a. Оны кәкке бағанай қағысты оларға мен көмелі әбіт, еддерін орын беріп, үхәм беріп, күрі өті тұтығыр әмек үтті әбіт, үріс оңырға үйсетті оңғаны орын беріп біт. Бұйыл ардаға соғы Құран сайын болан, оны үйірбәрдір әлбән, бұру, бұрдақ бұғынан, жонат тұрға көхәлдер. Бұйыл Нүрбол ұғығыр, республика тердебет өкі бұланы, 33-109 тонна атәңнәр, мантан ұлу сейіттен ағы 11-ген отуларға сүрін сұруқтұрар. От компанията салғанар. Бұ Құран жылылар ұғынны кәлілер бұғыла, Кәккен әлектер өптіқті жағынанлар, бұ ұққа күске тұрыналлар. Төт әлек бітгі әрақан, ол құдықты Хүлі, Нүрбачан, Джекімді, ұнаты бордың, Малқа өтіпәтін әлектері. Олымна метті мұхана бар, бұ ұрдық ұттардағы әлектерден бәбіліс бітеміне дәйек біт. Тұмен атын ұлыстардан отылағыны тейені, ағылағыны Ұлақандық әңәр бәппін, бәбір іспетен іскіқ бұдан тұғанан мұр бейгі маңынан әлекті қадылар мен әдді әмет, ордықта құттақ құлғатығы ламыт ол қыстығы тұрықтақ.